ginhukasan. Ginhukasan. O violation niya, partikularhan yung mga pasyente nga namatay, o papatay, salit ginhukasan niyan iya pagka-doktor tikang hadto hijok-jok gintawag nga medical killer. Oh, medical killer? Oh, bangin di ba medical center? Ano ba nga medical center? For your information, guys, si Jok-Jok nag-iiba-ibahin lugar. Ano ni? Kaudyan. Kay Dagan. Kaudyan. Kaudyan ito ya. For your information, Jok-Jok nag-iiba-ibahin lugar. Kaudgan, na-standby daw ini katwa USA. USA? United States of America? No, USA. Utap sa pagita pitong. Ay. Ha? Bisahin nga lugar na taguya. Kuwadi Qatar. Saudi. Saudi Arabia ngan Qatar? Saudi tapos kata. Ano ko ni Kuwadi? Kuwadi Qatar. Bisahin nga lugar. Ay. Utap sa pagita pitong. Bisahin nga lugar na taguya. Saudi Qatar. Saudi Arabia ngan Qatar? Ano ini? Hindi ko makaintindi. Southern Leyte. Southern Leyte. Saudi Arabia ngan Qatar? Saudi Arabia ngan Qatar? Southern Leyte ngan Qatar man. Ay. Ano mo, bisan ini na lugar na tagtatago. Di na Pilipinas nga nakos niya magpaibahin nawong. Pati iton panaptong. Kung amo ito, sir, kinanglan liwat nato ning gadget nga malapirit para matultulan namon ito nga jok-jok. Delikado jok-jok nga persona sa kay damot iya nasusubad nga nawong. Dili ka maram nga yan na yung katuma. Hain namon niya bibil nga. Pag kaya na diri kami maaram kung hain niya. Pero may nakita gadget nga gagamitong. Para itong special nga operation so gani niya na. Ano man ito nga gadget, sir? Guys, pamati ka mo ha. May na kita gimpahimo nga gadget nga para gamito niyo. Kung ano una cellphone nga harayon ang latos ang camera, yan na adihin bago. Gadget nga bagan langaw iton postura. Gadget nga bagan langaw? Oo, bagat langaw. Bagat langaw lakad ako. Nga klaseng gadget. Ganini nga klaseng gadget, tinatawag ini nga spy gadget. Kita niyo, Flat TV. Kita niyo ito nga usahit iya mga nawong pinagihin pag-disguise. Kita gudit nawong ha? Ito, iton fake niya nga nawong. Ano ring, wala. Hiya ito nga adha to nga, bagaman ito nating nga karabaw. Doktor ngayon niya. Hiyahi Dr. Romulo Sashin. Guwapo. Hataas ito ni Rong. Mistiso. Diri halata nga pangkontrabidat kahimo. Salit, itim sapit, amo logorit. Pangkontrabida. Kapayad ka na yun, nalukso. Balit itim sapit, amo logorit pangkontrabida. Amo logorit. Salit, Nga pangkontrabidat ka. salit itim sapit, amo logorit pangkantro pa. Diri halata nga pangkontrabidat kahimo. Balit, itim sapit, amo logorit itong pangkontrabida. Ako ba, sir, Tim Kinsesering? Kaya pa man. Tama, ini, sir. Sir Maganto, Ah, ano pa nga gadget at among dadadon labot lan CP? Nga ito spy gadget. O balito, sir, ano ito nga mong gagamitin para patayin ito nga jok-jok? kung ni Jok o Dr. Romulo Sashin, inagamit yung mga medisina para pumatay, iyan igipapainom mga target niya nga patayon. Magamit lot kamuhin armas nga pampatay. Adi man, Ballpen? Pen? dirito ordinaryo nga ballpen. Kay may dahin ni kamera nga pwede bumuto para pumatayin tao. Ano?
Agent Monggol nga Agent Matulis. Ano na? Nakumpirma niyo mga instructions sa pangilalaan ni Dr. Romulo Sasdin? Sasyan. Ipahayag ulit yung pangunguan. Sasdin. Robalay. Yung mo na lang nga H. Pangilalaan ni Dr. Romulo Sa sin. nga Agent Matulis. Monggol nga Agent Matulis. Agent Monggol nga Agent Matulis. Ano na? Nakumpirma niyo mga instructions sa pangilan Dr. Romulo Sasdin usa nga medical killer nga nagtapos sa niya pagaram sa Estados Unidos. Oo, sir. Nagtapos ha USA. Utap, Sampaguita, Apitong. Oh, sakto ka. Nga dito balay sa Los Angeles nga New York. Oo, sosyalan naman ito nga medical cleaner. Cleaner? Medical killer ngayon. Damot balay, no? Oo, may dalawa titon balay sa San Francisco. Oh, Rico. Rico ko dito nga tao. Puro abroad it balay. Diri to adto ha abroad. Aada ito ha VNG subdivision. Ay, ay, ay. Okay guys, yan nga maaram na kamo ito na identification ni Jok Jok. Yan na pala. Sisingabuton ko nila iniha-ingahi gayon ha. Masar nga kayo. Keep up the good work. Ikaw maganto. May da ka ba igsisaring ito naton mga agent. Antes pa nira tumanon ito nira mission. Mapilta ko mamatay dahil ni Mr. Monggol. Maganto! Captain! Captain Serenko, Kape, sir! ano tayo may bibili niya mensahe ito naton mga agent antes sira magkalaspay. Kuha nito, condolence sa iyo. Sir Maganto? Maganto? Ops! Stand-by lang ha. Mabalik kami. Kauman, pipira nga pahinomdom. Ano nga condolence? Maganto? Kwan sir, sorry, diri tinuyo. Hindi pa kamatay mo, hera? Ano nga condolence? Diri sir, kwan, wari ako, magyayakan ito sir. Ano ti mo mensahe ha era Officer Bert Maganto? Alex, Kano, Lloyd? hindi ka ba napapausakan Sir Maganto? Bakit may naman niya, bakit may ako nakikita nga, di rin maupay, kakaiba. Balita. Pero di man dapat magtapay yan. Sugalgat ako ito. Nga nagtatahap hindi rin maupay iya. Ay, kaya nung nakayakan man, nagyakan man niya aton kaninahin, condolence. Siguro nagsayop lang iya. Pero Lloyd, ini nga atong bagong nga misyon. May dala kita usa ka semana para pagpatay kan Dr. Sashin. Sa kasimana? O sige la. Ang importante, nga matuman naton ini ha, pinakamadagmit nga panahon. Ano man, ready ka na? Ano mo bag? Ano maaton mga pagkaon nga dadadon? Aw, ada na ha, imo baga naton gagamiton nga gadget ha. Pati pagkaon ha. Ang laptop, pati ton gagamiton nga service. Oh, Patrolman Antonio? Oh, ako Agent Matulis. Nga na ko ito magdadrive ito niyo. Ako Agent Matulis. Antonio? Patrolman Antonio? Yes, Agent Matulis. Ako yun eh. Ngan ako itong magiging driver niyo para i-discarga itong iyong mga gamit. Pati na ito niyo mga big bike ngayon gagamiton. big bike? Big bike? Yes, big bike. Malaksi ngan bag upahiya.
Perayo. Para iyo. Perayo. Kasi nga bago pa hiya. Para iyo. Sarang ni Officer Maganto. Oh, diri man ako mara mag-drive hin bisan bisikleta, big bike pa. Waray Direk problema, maaram. Lloyd. Okay, ano? Ako mag-drive itong big bike. Ikaw it mag-drive gan akot pa ang kasay mo? Oo naman. Kaya ano, di rin pwede. Okay, pwede yan. Waray man na mag-iisog. Hoy. Hoy, kaliwat. Very pwede nga ikaw Miss Matulis iton mag-drive ha. Ngan lalakit back rider. Bangin ano't makaptanay mo Miss Matulis. Oh, so. Wala. Walang problema. Ano? Kabati ka. Waray daw problema. Buh. Pag-unto po niya nawang ka. Sige na, Patrolman. Anton. Idurayhag na kami ha amon destination. O tara na. Larga na kita. Kaya mag-honeymoon kami ni Miss Matulis. Ay, mag-honeymoon ba? Animal. Lloyd, ano ka ba? Ito na ra Mr. Monggol nga ni Miss Matulis. Hoy, ali na kita. Ay. So, ano kita? Kaya boss. Insugat ka na kay Ito na. Oy, ano na kita? Sige na. Ilusad na niyo ito niyo mga big bike. Pati yung mga helmet. Ito yung mga bag. Ilusad na. Sige na. Animal. Ito na. Mr. Monggol nga Miss Matulis. Sumakay ng big bike. Kana Mr. Monggol, maupay kakabot kan Miss Matulis. Eh, atis daw. Maupay ko ng kahangkap ni Mr. Monggol. Dito po ng ubus-ubus. Kapot. Ay, Miss Matulis liwat. Naayon, yung kakaptan niyan. Yung kakaptan niya dugan. Eh, atis daw ini. Waray ko na ini. Mahimo kundi magsilos. Magsilos. Pero, wow. Kitaon ta kung diri ka mo sumipyat. Kaya dalan pala. May dinamaraot nga matatabo ay iyo. Wow, kau magati hawak. Maganda ay dalawat din niya. Okay, no props. Basta ingat bahala pag-drive ha. Ganak ko naman bahala haim. Hawak. Okay, lang ito. Di naman hindi mo madadala nga ako lawas. Puno lang yung training. Hindi ka na ba't hingkirok? Diri na. Ayan na. Bisan kon pumapot ako haim hawak. Oo, diri na. Yan labot pa. Di naman ako naabot na. Lalaki na akong back rider. Buti rin ka nagigiro ka na hawak. Pwede ko ba iguro igbaw tag kakaputay mo? Ha? Ay mo hawak pa?
Orik ba ko, ha? Pasabot. Ano na? Barik bumati, ano to? Ano po mo yung pasabot? Pwede ko ba ikambyo nga di bawat ang pagkapot? Kaya naman magsasabi ka pa man. Sige, kambyugan. Uy! Dili ka mag-iisog? Dire. Kaya naman mag-iisip man ako. Sige. Kambyugan hekbaw. Uy, pwede kaya nito samtang nagre-ride ka. Baka punta kayo tugan, ha? Dili ka ba yan mag-iisog? Dingan dire. Sige, kaput na. Sige, makapot ako. Okay lah, habaya, ha? Ayaw ba yan pag-isog? Makapot ako. Oo. O sige na. Kaya di rin may maabot na kita syudad. Uy! Ano to? Ano? Luy! Uy! Kanina! Lawon! Ano? Matidisgrasya kita! Kanina! Lawon! Ano? Bakit? Ay! Uy! Kanina! Ano to? Ano? Uy! Kasi... Nadisgrasya naton mga agent samtang sakayhan big bike may maraot ba nga mahitabo. Mga kasangkayan, padayong kita pagalin susunod ang kadabahin naton susumaton. Mission, konsumisyon, in action. Mapahintak na yung tanan mga kasangkayan adin sa pangabahin hanaton susumbaton. Mission, konsumisyon, in action. Ang naglabay, makurido bilngon hi Jok o hi Dr. Romulo Sasin, amin ng doktor nga medical killer. Amin itong sunod nga target hanaton mga agent, gintagan hin na ibang gadget ang duha. Mga spy gadget nga kurtihin langaw nga nalupad may liwat camera. Akos ma-detect ang target bispa adto hilarom hituntuna. Matapos ang seminar ang duha, igindurayhag higher location para magtikang pagbiling hanira target pero kay big bike tigda nga nautod an kanina salit na disgrasya hira. Dinita sumpayan anaton susumaton. Mission, konsumisyon, in action. Hanggang kita! Ay. Aray! Aroy! Kasakit akong ulo. Bukol? Ay, kay bukol ha. Walay ko kapilas-pilas. Ay, salamat na nangabuhi ako. Ano daw? Ay, nahi. Hinubato na akong... Ngara na akong upod. Ano akong partner? Nakalimut ako. Alex! Agay! Direct na kakatok na, agay! Masakit na akong tiil! Agay! Anay na, God. Hino ka pa to? Agay, produce por kilo nga baboy! Hipatrolman Lloyd umali! Umali! Monggol! Bulig ako! Oo, anay. Baka na ako, Mr. Mongol. Buting ba yung may samad? Ay, ano ba tulot nga motor? Tigdaman lang kita nga nagbalis ka na, no? Agay! Agay, takti! Nautunan ka rin na, Lloyd. Oo, ano? Kababag-uhan pa ulit nga big bike mautunit ka din, Ambot ba? Ay, tanabot kita. Ay, Direk nakakabuhat. Anay, pakaptakotin mo.
legs ba pa? Agay. Ay, kahumok. Uy, inot yung ginadadayalan. Hindi mo ka-text, mate. Sino pa? Kundi Captain Kapay-Kapay. Uy, kailangan tatawagan mo man ni sir. Magpapasabot lang kita nga na disgrasya kita. Ganito. Di ka nakakalakatin to hay. Ay, nalito pag sumati, Captain Kapay-Kapay kay... Okay man la ako. Nakakalakat naman ako. Kita daw. Nakakalakat ka, pero nagkikiang ka. Anay, ha? Anay, pagbarbaran ko. Paglakat. Oh, ano? Oh, nakakalakat na. Nagkikimpang manak ngayon, anay. Ano kasugat? Dada doon ko ikaw hospital. Ayun na. Baila ito. Kung magkimpang-kimpang ako. Baila ito. Ano, di ka mapadara hospital? Ayaw na. Okay la ako. Okay la. Bis ka nagkikimpang-kimpang. Bisan ko may ginaabot ka nga maulula haimutil. Kaya mau pa nagadlayin eh. Masugad din eh. Sige na, tara na. Tara, malakat na kita. Maglalakat la kita, Lloyd. Oh. Waray nan motor nga atong ginsakyan. Ano ka ba? Kung maglalakat kita, maglalakat kita. O tara, lakat na kita. Ay! Sure ka, Lloyd? Ako mo? Ha? Reporting for my duty, sir. Gareon. Sit down, Patrolman Anton. You. Sir Maganto. Sigurado. Yan na ng mga oras, sir. Na-disgrasya na ito nga duha. Hangin niya na nga mga oras patay na din nga duha. Hayukat lahi. Inaton ta, sir Maganto, pero panang let, sir, kung buhay per. Di rin ba daw lang magtahaper ha akon? Oh, kaya naman magtatahap man hay mo. Kay mautob man ang tunga kadina. Hindi na ito makakasabot. Aton plano. Pero, ano daw la di, sir? Ano daw la itong ira naging kahimtang ito ng adodo, ha? Ano, sir? Masasabtan ito, misteryo. May da kita magraradyo aton, tikang hebang nga unit. Para pasabutong kita. Sakto ka, sir. Sakto. Magulat kita itong pera ka minuto. Sigurado, may da matawag ang masering nga may da na disgrasya tika nga Bravo Company. Ang mga undercover agent. Ay, garasa. Mahagkot man ngayon din eh, ha? Hilain kita hotel o sa nga syudad. Ani kita magre-relax. Ay, ngan samtang kita nagre-relax. Nagkukuan kita. Nagtuwan ba FB ba? Nag-FB ngayon kita. Ngan kikita ang mga lugar nga posible. Ginuukyan nga mga lugar ni Dr. Romulo sa Shin. Agoy, nagpila! Tayo sa laptop. I-open na natin. Sige. Sir Maganto, kanina pa kita naghihinulat itong tawag ka radyo pero nguray may nagpapasabot nga may da na disgrasya nga big bike nga ang biktima ang mga agent. Sakto ka, Patrolman Anton Yu. Usat ka simili. Ano, Sir Maganto? Buhay pa ito ka duha. Officer Maganto? Oops! Standby lang. Mabalik kami. Kaumanin pipira nga pahinomdom.
Ito, you. Nangangaragsingo dito nga talwas ang duha. Waray sumubir, anat plano. Maswerte talaga hapon nira, sir. Sir, kung mo ito nga buhi pa man nira, kinanglan planuhon tayo sunod nga plano para mamatay nira, sir. Ano ti mo ipasabog? Sir, ay mas mo pa eh. Kung gumuwas ako habaraks, ganbirahan ko itong atukmol. Bibirahan mo? Papatayin ko, sir. Anton, ayaw pagpadalos-dalos kay bangin ka mapakyas. Una-una ang ikaw pala ang nagsiring nga maswerte pa hera. Sir, akos ko patayin ito nga palayapay, sir. Ayan kung ikaw itong mapatay, ha, Diri ito Abel? nakakatabo, sir, diri. Kadagod man, kumbaga, di malas ka. Ha? Di, nabuklulat ako ini. Sigurado, malalakip ako ini himpag sabunin ni Kapten. O, kung sabon lang, kung may lugod ngayon, upod nga. Aber, Sir? andong nga ito Mr. Mongol. Usa nga makarit, baltok, abpik. Hatasit IQ, asya nga, igim paniniya. Laging under. Undercover agent tungod. Igim pander, ano? Siya. Pili nga undercover agent. Hatasit IQ, asya nga, gimpili. Anay? Hatasit IQ. Asya nga gimpili nga undercover agent, tungod iya kapas. Sir? Ikaw, wari ka tamuhin king, pinardi ka. Kay ba man ang buaya, diri man niya, wari man niya magpatay. Himis matulis man. An agent nga sexy nga mahusay. Asya balita, matungod ito nga agent Monggol, ang nagpili kan agent nga, iyag ka partner, hayra misyon, nga diri ikaw. Ano ba ito ngayon ginistorya? Sir Captain. Sir, kapay-kapay. Ano't may dadin ni Officer Maganto? Wari Captain, kapay-kapay. Sir, Sir! Carry on. Kung wala importante nga topic, ikaw patrolman nyo, mapakian ako. Tapos na ba? Ano akong gimpapahimo nga performance report? Yes, sir, kapay-kapay, yes. Ipasa ako ng opisina, kinahanglan ma-check para ipasa naton. Yes, yes, sir, yes, sir. Nga ikaw, Maganto. Kumusta naton undercover agent? Wala ba problema? wala mo sir. Okay man lang pagbiyahe ni Ra Agent Monggol nga agent Matuli. Sigurado ka? Sigurado sir. Kaya nung gimpakyan mo mo ito sir. Nag-miss call ako ni Agent Matulis pero waray ko lagabaton, ambot ko na ng toyo. Nagtawag? Waray man na akong tumawag. Ano daw lang to yun sir? Ambot, akong liwat ng tawagan pero out of coverage sa NISCP. Naguna-huna. Ano na nang butig pa sa butad nga tawag? Kaya nung nag-miss call man, he miss Matulis. Waray ko idiya ito Captain Kapay-Kapay sir. Waray ko. Ditong profile hadto nga medical killer. Di kita Lloyd. Hain takikitaon. Oh, wow. Oh, kadako. Oh, kadako ba? Daw? Uy! Kadamot picture ito, no? Ngan. Hala! Oh, kaya Lloyd, ano mo nakitaan? Totoo ko din maupit iya mga picture, oh. Kita daw. Kaya ano man ito nga mga picture, ha? Mara ka ba manumduman ginsiring ni Sir Maganto? Nga nag-iiba-iba't na ngayon ito nga doktor. Oh. Pwede magpalagas. Pwede magpabayot. Pwede magpaapal. Kita ano guno? Kita ano iya picture. Hiya ini di ba? Hiya. Pero adi nga usa. Nakikilala mo ba di nga usa? Hino itong usa. Dili ka ba maram? Nga hiya lagi hapon ito? Hiya ba ito? Iba man postura. Hiya ito. Nagbutang layhen barbas. Kita na gud mo pa kay bad daw kay bagaman iti ay Muhammad. Good man. Ano mo pa kilala? Kisa na. Paunan mo ito, paunan mo. Paunan mo, ano? Paano? Paano kitang alog? Paunan mo, amo na paunan mo. Muhammad. Oo, good man. Paunan mo yan nakilala. He Dr. Shashin ito. Ha? Kage, kay totoo kay iya mga mata. Iya mata. Ganito nga usang nga nga mata parehas. Ganito shape iya kahimo
Klaro nga usa lait na wong. Ano? Uy, adi pa nga picture. Hmm. Kita Hiya ini, di ba? Oh, uy. Bagaman niya hirapi regalat na wong didi. Dire, Rafi, bagati manong. Grabe ba lo tanong? Ako niya subunit mga nawang artista di YBL. Karat ko din nga tao. Adi daw, adi. Basa daw ito ni history o istorya. Adi man. Sino, ikaw daw? He Dr. Sachin, usa nga medical killer. Nagamit ni medisina para pumatay ang tao. Pinaagi him pagpainom. Uy, delikado parit mga parag-inom ano? Usay mga gimmick kini nga medical killer. Makikig-video kay Makikig-video kay? makikig-inom. Makikinom? Hoy, ayaw ko pakikinom ma iya ha. Video kay? Makikig-video kay iya ha. Kay bangin. Ikaw. Sige daw. Ipadahin daw lang. Mahiligin tapos. Mahiligin tapos. Patron. Birthday. Yan panghadi-pagod. Panghadi? Mr. Sachin. Mahilig. Delikado ganito nga tao. Ano? Nasisina hiya. Hit mga BH. BH, ano? W? W? Barangay health worker? Diri, BHW. Bring home worker. Bring home worker. Mahilig yan si Lupin kung sugad. Ano? Alex, may nagtutok-tok. Kaaway siguro yun eh. Ano? Sige, pagbantay. Andamat imong pistula. Ano na makabati, ano rap? Ano na makabati din eh. Ano na lagi kan rap yung regala. Lagdag lang. Yeah, ano script? Nabasa lang kayo. Sobrang writer. Kaaway bagod man ba ato nga nagtuktok ka hotel? Igin kita ba nira Agent Matulis nga ni Agent Mongol Hijukjo o Dr. Romulo Sachin? Mga kasanggayam, padang kita pagalin susunodan kada bahin hanaton susumaton. Mission, konsumisyon, in action. Mapahintang na ito na mga kasangkayan, adin sa pangabahin hanaton susumaton. Mission, konsumisyon, in action. Hikang hampakabangga, han big bike na talwas ang duha nga agent, diri maaraman duha. Trabaho adto nira Officer Maganto ngan Patrolman Anton Yu. Bahin hini, waray malipay himaganto, nga buhi pa ira Agent Mongol, tungod waray matawag, nga nakakarawat nira haradyo, nga magpapasabot nga may report kang nira mga undercover agent. Balikan da Agent Matulis ngan Mongol, hausa nga hotel, dito nira igin kita ang profile ni Dr. Romulo Sachin alias Jok Jok, ang medical killer. Pero tigda nga may da nagtuktok nga dida han ira kinamumutangan. Natahap hira nga ini in kaaway. Dinita sumpayan anaton susumaton. Mission, konsumisyon, in action. Kaaway siguro yun eh. Pagbantay kita. Andamat imong armas. Oo. Ginandam ko naman niya akong daradara nga armas ha. Tala, hinahinay kita nga abrihin portahan. Ani na kita ha, door. Door, may Sige, nakabutang. abri. Anay, door
5291. Ay, may number pagod. Abilang ko ha. Sugad. Hini. Sir. Anay. Listo ka kay. Dili mamal malagin ulit ko rin pagbasa. Ito pa rin magyaga na ang siya. Ano ba yun? Pas kita ini. Ata, Ko na lang. Ikin ko ila rap. Hini. Ko ha. Abilang ko ha. Ay, may number pagod. Abilang ko ha. Ay, Sir. pagkad. Ma'am. Atake! Hiya! Ano? Ayaw! Aray! Ikaw ay joke ka na! Oh, di pa banyak! No! Sakto na, dili ka away. Diri ka, wala! Ano? Ano nga sakto na? Kaway niya! Ha? Ayaw magbata! Ayaw magbata! Hop! Bilang kwarto? Ayaw, ma'am. Billing kwarto? Ah, kwarto? Bilin ni ma'am. Sa akong helper din ng motel, ma'am. Ah! Billboy ka din eh? Oo. Uy, Sir, Bill boy. nagsayip pagod akin nga. Nasaypan ko pagod nga tao. Kasakit man ta ako noong. Ay, kaya mo man pala nagtiyan ako. Mag-imanyakan. Matoy kan manager. Asal pa ko imo nga hinay-hinay la. Imo nga ganti upay ni nga tao. Ambot ba kung kaya nung aging ganahan man ako pagkulata hindi nga tao? Ay, sir, ma'am. Ano? Hama na gintil laki. Management. Ano ba Kami, niya? manager na nakita pag-atubang. Manager ano? Management. Ay, sir. Pagkulata hindi nga tao. Man ako pagkulata hindi nga tao. Sir, ma'am. Manager na lang kita pagkatubang ah. Tira ko matang nung direct makabulos sa imo. Sige doy. Ano? Maatubang kami at manager hining hotel. Sige, pakato kita. Para kita magka-orostorya. Nagsumata ako na nakon boy. Imo na huyagin kastigo. Ha! Dere ito pwede din he. May na kami ginsusunod nga rules and regulation. Rules and regulation. Rules and regulations. Ano man ito manager? Kung nakakasala ang mga empleyado din he, babayaran ni yan sa lapi o depende ito niya gusto. Kay wala problema ito nga akon ba? Ma'am, wala ito problema. Ako sa bayaran ni nga imo boy. Hoy, ikaw, ano to rin mo gusto? Bayaran kahin 500? O kung mabulos ka watin pagkastigo, ito naton customer. Kuhan, gusto ko bayaran na lang ko na kira. Uy, kida ko. Okay, Dako rin halala, panginanglan. sige. Ah, Magbabayad ka, sir. Hani mo gibuhat, hito na akong empleyado. Makasala. Makasala man niya o ano pa man. Basta nagpasakit ka nga waray konsulta man dyan. Magawas kayo kagulit may sala. Bayad ka, sir. Hani mo gibuhat, magbabayad ka, sir. Hani mo gibuhat, hito na akong empleyado. Makasala ka hiya. Again, makasala Nakasalaman man hiya hiya. uwaray. Oo, ano pa man. Makasala. Dito na ako empleyado. Makasalaman hiya. O ano pa man, basta nagpasakit ka ang waray konsulta, manager, magawas nga ikaw ang nakasala. Sugad ngayon ito, ma'am. Unta. Na seminaran na hiya para masabtan kon. Ano kabugat ison sala? Ito na ako empleyado. Pero, base niya sumbong, ikaw, good sir, ang nakasala. Kay imo daw hiya, largo ginpakianhan. Oh, ginpakianhan? Ano? Oo, ipakianhan. Ano, kwarta na la.
Oo, ma'am, oo, ma'am. Bang gipikahan. Gimpikihan ngayon. Ano ba? Gimpikihan. Gipikahan. Gim- Pakianan. Pikahan. Imo daw hiya, largo nakasala. Kay imo daw sir nakasala. Kay imo daw hiya largo gimpikahan. Ano ba kwarta na la? Ha? Oo, ma'am, oo, ma'am. Kada buwagad to, 500 pesos. 500 pesos. Five? Mamahal yan, Oh! liwat. Kada. Oy, Kamahal ikaw daw ito man. niya pagyabua. Sige, nakapera ka, yabua. Nakatulo, ma'am. 1,500 ito. Plus usa nga banyak, ma'am. Banyak. Oo, Itong ma'am. banyak, 1K. Itong price ito. 1K? Okay. Oh, 1,500 plus 1K equals to 5 itong barayda. 2,500. 2,500. Mamahal man luwat ito, Ano ma'am. ba? Dito ka mahal man. Hain man nibo o hain maupay. Hain, ano ba? Dito ka mahal man. Hain maupay ko nagreklamo ko kabuhan niyo pantag kastigo, ha? Ano ba? Pagpili. Bayad nila partner. Ah, 2,500 man na ito. Sige na, pwede nila. kinahanglan sumugot gud kamo hiton rules and regulation na mo din he. Para ano? Regulation ano? Among rules and regulation. Ano ini? Astig. Este. Ano ini? Regulation. Este. Ano ito? An makore. Agi kay Makore na. Ansisti. paide ka din paida. Makuri na. Hala. Stay an makore. Makuri na. Laik ka din. Sige na. Hiton rules and regulation na mo din. Makore na, di ba? Hala, ikade an 2.5. Sige na. Akuan. Ini mabayad ako, sige. Ano yung 3K? 3K ito, ma'am. May ako pa 500 nga sukli. Sukli Aray ako ko, pa 500. Cecilio, waray. Awain mas mo pay para wala na sukli. Ano man, ma'am? Yabuan na lahiya, makausa para wala na sukli. Ano? Ops! Stand-by lang. Mabalik kami. Kaumanin pipira nga pahinomdom. Ano to? Waray igsarokli. Waray go. Wow. Okay lang nga. Otro ko nga yabuon, doy. Ay, okay lang ito. Wala lang tigsarok lang, ma'am. Payabon na lang ako para quits na. Aw, ngayon. Di ha? Anay, mapwisto ko ha? Sige, quits kita. Okay na. Ikaw, Lola. It's a tie. Quits na. Atay ka pa pa sobra? Pasobra. Pasobrahi pa. Bausan pa. Hindi ka mamahal itong mga pagkaon din nga hotel, oy. Mamay ka, usala ka gurot nga tarong, gimprito pa, kantida din 25 pesos. Unrice, 20 pesos. Di na pagkita haton. Rich. Rikuhanon. Ay. Diri ikaw. Haakon at hira nasiri nga ako trikuhanon. Imo. Iba nira pagkita imo. Nalunuoy nga nira imo. Uy, kaya tira pagkita akon. Parag uma. Uy, ako bahit papilit parag uma. Saludo kami ira, ha? Inin, anay daw, hala pa daw. Kaon daw lang kita dinihininga kantin niya mamahal. Ay, balitaw. Kay barato na. Ay, tara na. Likod kita.
Mana, maduha nga kanon yan sura. Ito na ako may sabaw, linaga. Ako liwat ko nalatakon may sabaw. Basik makahigop. Jaryo, palit na ka ba? Doy. Papalit daw ito nga Jaryo. Mausala. Sir, di mo papakyawan. Ito, Jaryo, yung newspaper, pakyawan na lang. Liwat. Mausala, diri papakyawon. Yeah. Salamat ha. Keep the change. Lloyd, May prutas ko dito. Lloyd, ano daw, seryoso. Ano? Hay pa natong Bible ni Dr. Romulo sa Shane. Kanuray na ako. Ideya, kunhain niya. May ako. Hunaw na akong kagihapon ito. Sinisiring mo kanina. Adi na niyo order. Na rice niyan linaga, sir. Sige, ibutang nila kay makaon kami. Adi Waitress! Anay daw? Kino ka rice ba nini? Yan hilaw. Maningang gimbutang. Kay nasiring ka rice. Di gintawan ko ikaw yung rice. Sabo daw? Kino ba tiyo karon dinig? Kung na-order, ano tawag? Luto nga. Luto. Luto nga. Ano to? Luto nga. Luto nga, haw. Luto. Lutugan. Luto. Luto ano? Luto gad. Kung na-order, ano tawag? O kanon. Kung na-order, ano tawag? Luto. Luto ngayon. Hala, tagikin luto. Aw, tagi ba? Papalita ako yung luto. Sige na. Uy, ano ito dito nga? May diba, parade? Hindi ito nga, nagmumotorcade. Day, ano ito? Politiko nga may pamulay? Bisan kung katatapos palit COVID? Di rito, sir, politiko. Politiko. Pasensya na, sir, nagsasamuol. O sa ito nga tao nga buutan, may daniya libre nga panhatag. Panhatag? Libre? O sa iya nga doktor, ngan may daniya panhatag para itong mga pobre. Doktor? Hindi ito nga, doktor. Hindi naman ako doktor. Doktor! Oo, buhutan niya. Nabulig itong mga pobrehanon. Hiyahi Doktor Sam Di Makulangan. Dok! Hi! Hi, Dok! Gusto naman ito kay Imo panhatag. Kadamo ito niya na-aro. May sunod-sunod na niyo ito nga motorcade. Ay, Ay, kay ano? Ano partner. Iti yan ako. Bagat ritoke. Labi na tiya irong. Ha? Ano Iyo daw? kita tiya irong. Kaya tiya irong. Ano daw? Kano daw kita? Magutom na. Wala, damo mo nagsusunod dito nga doktor. Hoy! Siring ko kaon na kita. Oh, kaya mo nga mapilit man ni Dorothy mo pa kita ito nga doktor. Ha? Oray lang. Bagan may sumunod ha ako nuna-una. Diri ko malikyan niya maguna-una ko kan Dr. Romulo Sashin. Ha? Ano to? Joke-joke? Oo, siring ko. Kauna ko nga ni nga ito nga doktor nga umagi. Dr. Sashin at nga atong target. Hala. Uy, wala itong gadget bagan nag-alarm. Ano yung joke-joke? Hain niya. Kita. Kita ako. Kita monitor nga system. Kita. Bagan may kontak nga dahito atong target ka tao. Dili ba daw lang ito ka doktor nga nag-motorcade? Amo ito hiyak. Ha? Good man ano? Bangin niya. Ay, tara, halakat kita din. Katuon tatong tao. Dali! Dili. Dali ha, wala pa yan. Makapahirayo. Dali, Loy, dali! Ano na Hoy, kaya. Hoy! Ikaw, bayan niyo! Awhay na ka mo. Makapahirayo. Dali, Loy, dali! Pahirayo, dali, Loy, dali! Oy, sir! Yung bayad ko na natin. Bahala na. Hindi malasya na ito siguro nga tao. Pudngan tato nga parid. Nalilipay ako nga ada ka mo. Naguhulat ito na akong ginahatag ang mga vitamins nga mga medisina. Kami
Sige, isa na lang. Ayaw kam kabaraka, nga tanan makakaagom. Iyo ito nga tanan. Ay, salamat, Salamat, doktor. doktor. Salamat. Maasahan ka Ay, nila, maasahan ka doktor. nila, Basta doktor. para iyo, igahatag ko tungod nga mahal ko kamo. Ayaw ka mo pagtuon ito ka doktor! Ah, Peke ito! Peke! Uy, sige. Ano? Ito niya! Ito nga ginahatag niya ay yung mga vitamins o mga medisina. Poros makamaratta ito! Tungod, ito nga doktor, medical killer ito! Ano? Hiya namong gibibilit nga tao! Hiya! Surat din ang namon. Dr. Romulo Sachin. Surrender ka! ano nagsasayop ka mo? Diri ako yung Dr. Hashin. Diri ako. Yan na, Tornel. Amo na ba itong tao ang target hanaton mga bida? Mga kasanggayan, padang kita pagalin susunod ang karabahin hanaton susumaton. Mission, konsumisyon, in action. Mapahitar na yung tanan mga kasangkayan, adin sa pangabahin hanaton susumaton. Mission, konsumisyon, in action. Ang naglabay na saipa ni Agent Munggol ang Billboy Han Hotel. Nakastigo gud ini hinti upay, pero nagbayad na natong bidahan kada puag nga naguman tikang hanboy. Samtang makaunong tanduha kantin pero tigdang nga umagi ang convoy, hausa nga doktor nga nagpakilala nga hi Dr. Sam di makulangan. Pero tungod nga tunog ang gadget, nagpapasabot nga ada na ira ang target ang medical killer ki alias Jok. Waray pagiha gimpugan ang doktor nga ginpasurrender, pero igin panimuwa ini han doktor nga kaatubang anaton mga agent. Dinita sumpayan anaton susumaton. Mission, konsumisyon, in action. Surat din ang nawad na kagi Mr. Dr. Sachin. Pupusilon ka namon! Nagsasayop ka mo. Diri ako yung Dr. Sachin. Ayaw ko niya pagpusila, diri man ako niya bibili ng medical killer. Nagsasayop ka mo. Sa'yo ito ngayon, detector. Siguro rin ba na ito ngayon gadget? Ikaw itong gintutudlok. Klaro din diha ang detector. Ikaw na ton guba! Ako ba ito na ada, dida? Ako ba na wong? Uy, kay diri man iyan ang Alex ito na adi. Diri good man ikaw. Pero klaro nga nakamaskara ka. Salit ko na ako pa imo. Surrender na la, jok. Oh, nakilala ka ako. Gilala kami ay mo! Mga sakop, sige, paurani, rembala ito nga duduha. Ha! Agoy! Kalas ko, nagbulaganin ako ng spirito. Kauna ko na ito na ako. Correct si ko. Waray magsayo pa natin gadget. Kay Dr. Sachin Adura, alias Jok. Sakto ka, Agent Matulis. Pero ani na gud. Ano mat at bubuhato ni wala man kita ngayon armas. Dili ka gumaarap ng inyong voltage. Dili lang ito may camera. Nabutog gihapon na ito. Uy, pipiraman lat balad to. Anay. Kailangan ka gumaling mo si Matawag lang ako kang kapting.
Nagri nga na akong sipi. Hinudulin nga tumawag. Agent Mongol. Kano lang ang tumawag mo nini? Babatunong ko. Hello, Agent Mongol. Why do you call me? Your exact location, please. Sir, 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 sir! Sir! Ari kami sinad, sir! Ha, wait lang. Agent Mongol. Sir, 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 sir! Exactly do you? Hello, Agent Mongol. Hello, Agent Mongol. Why did you call me? Your exact location, Sir, please. sir, sir, sir! Ari kami hasinad, sir! Ari prop sila yung katara kami, sir! Oh, ano man ito yun ako ikintara ka mo? Oh, kay atugad ka mo. Patayan niyot ka away. Away hinot ada nga iyo ka away dida. Sir, sir! Joke, sir! Ang medical killer ni sir, pero hindi kami sigurado nga hiya, pero sigurado hiya gad ada. Hoy, Agent Mongol, pag sure. Ano nga diri ka sure, pero hiyagad ada. Klaro ito kay diri ka mo pwede pumatay, hindi rin yung target nakakasabot. Ano to, sir? Chapit yung signal, sir? Diri klaro? Bangin ikaw itong diri klaro. Change location. Ano ka, sir? Ano ka change location? Hindi pwede, sir. Gira na hindi. Basta siguraduha nga Dr. Romulo Sashin ito nga iyo na target. Kayo agad, sir. Kasi siguro agad namon aminin, sir. Pwede mag-request, sir. Ano ito mo request? Pwede ka magpadarahin bala, didingan armas. Wari kami bitbit baya didinga armas. Wari kami makaaro ngayon. Ano? Hoy, Agent Mongol, kakano ka pa mga limot hinsugad ito? Masulong hinggirang nga waray bitbit nga armas, bahala ka mo nila. Ay, sir! Pagbiling ka mong pagi, bye! Huh! Ano ba nga akong tao nga nangalimot pagdarahin armas ug bala? Anon nahitabo? Padayon to na akong modus pa. Anay, sorry. Padayon ito akong modus. Papatayon ko ang tao. Padayon to na akong modus. Papatayon kan mga tao nga nakasugad ha akong kumo doktor nga akong giniskwelahan. Gintapuran ko. Ay, gintapusan, sorry. Akong giniskwelahan. Gintapusan ko. Pero nalupigan ako na akong karibal nga lahiya, ang kinahanglan niyang mamatay, nga dili liha angay. Ano ini? Dili lahiya. Mamatay? Nga, dili lahiya. Karibal nga. Okay. Intindihan ako. Mamatay. Ang kinahanglan niyang mamatay. Yan dili liha. Nga tanan nga akong kursunada, papatayong ko. Doktor Shashin! Okay, ano secretary? May nakabadara nga mo pa nga notisya. Yes, Dr. Sashin. Diha mantalaan. Basta, dok. Sige daw. Pakita ako ito. Tinod ba ni secretary? Patay ng karibal ko nga profesyon. Pauna niya nga namatay. Kaya nga namatay man hiya. Sugadan ni mo siring. Paborito ni Yan red wine. Dito na may ginbutang ang medisina. Ay, maupay ko namin ito, secretary. May dagay gusto gayin mo, ha? Abo, doktor. Ano man ito, Dr. Sashin? Kanina, may babaeng lalaki nga nakilala ako. Bagang gusto ako patayon. Ano mo plano, boss? Gusto ko nga patayon hira. Gawas din niya atong gintataguan, din niya underground, ha ilarom hituna. Doktor, damo na ni mo ginsugwakon. Ngan waray pa pumalpak. O sige, bibilngon ko ito nga duha nga imo ginsisir nga tao. Para patayon hira. Ops! Stand by lang. Mabalik kami. Kaumanin pipira nga pahinumdom.
Ambot ko kayo nung nakilala man hira akon. Nanganguriag sigo nito. Nga usahira nga undercover agent. Sakto ka. Pero di rin masubirha akon. Ako pa. Waray problema, boss. Diri kita nira makikitan din niya ay larom hituna. Okay. Ikaw itong bahala to nga. Duha. O sige na. Lakat na yun. Kadto na para patayin hira. Sige, ako't bahala, yara. Maka din ako, boss. Oh, doktor. Sige, antis ka gumawas. Tawagan ni Bruno. May dakalot igpapatrabaho iya. Mr. Monggol, hindi ka urusahan. Nga tigdala nga nawara doon nga tao. May pagkamula raw liwat at tunga tawa, no? Wala na ito niya makita bisa na niya lambong. Sigurado ka bang amad to, joke-joke? Iba mo rin kahimod to. Baka matuin bayot nga. Magpanya ka. Sakto ka. Niya kayo mo, bagagihapin mudra. Ano ang mudra? Age, hindi ka man nakikisakit. Oso, amot mga dialect yan at mga muher. Ay, karaan sa pagmuher. Ano daw? Seryosan na kita. Mm. Kinahanglan magpati at tunga tao. Pero haing tama niya bibili nga. Nangalimot ka na ba? May nakita spy gadget, amot aton gagamiton para ma-detect at nga doktor nga dako. Sakto, anat no spy gadget. Ang bagan langaw nga gadget nga. Bagan lagong. Kontroladohin remote control. Katima may camera. Hiya, amo to aton gagamiton. Okay, sige. Gius na kita. Para dili makabiktima pa ato nga animals nga dako. O sige. Okay, i-gradin mga aparato sa mga spy gadget. Tapos na, Agent Google. Hasta nga riyan naging kukuryanan mga otoridad pagbiling kan alias Jok ang medical killer. Gin kakabarang ani ni matungodhan padayon niya padayon nito niya panmiktima. Gin kakabarang ani ni matungodhan padayon alias Jok ang medical killer. Ang medical killer. Gin kakabarang kanini matungodhan padayon niya panbiktima. Latest la namatayan usang doktor nga ginaaligar nga iya kausa ha profesyon ngan iya gimpapatay pinaagi hayin medisina. Hi Dr. Romulo Sasyon ngayon hayin medisina. Hi Dr. Romulo Sasyon maiha na nga panahon nga git iilew ang mga otoridad tungod dito niya mga sala nga ginbubuhat hini. Breaking news! Ay, ako ang Bubuhat. Breaking news! Kumusta na akong sugo, Bruno? Ay, patay na Senador Manlangit, boss. Good, good. Maupay, ano man? Malimpyo ba niyo diskarte? Malimpyo. Mas malimpyo pa hitong tubig. Agripo. Ay, amo tatak gusto. Waray ba may nakasunod hayo din hela romantuna nga atong gitataguan? Aray. Malimpyo kami tumera, boss. Maupay kusugan. Bay na, may dako bagong assignment hay mo. Parehasan ak secretary ginpalakat ko pala. Ano man ito, boss? Signala ako kay susugtong ko. Patayan masamog kanina ha motorcade. Waray problema, boss. Sisiw adto ka duha, hakon. Pag ako laadto hirahin nga. Sige birahi. Kachahi, kachachahi. Kachahi, ano ini? Katsay. Aw. Okay. Nga. Sige birahi, chachahi. Tudahingan, pikahi. Boss. Yan na mismo.
malakat ako para patayon adto nga duha. Ato na sekretary, kadtuan na natahiyang. Ay, yes, doktor, makadi ako. Antes ka gumawas, pagka di boboy, kami magpapatrabaho ka iya. Uy, Mr. Munggol. Kaya nga din makita sirong itong balay. Aw, tulay ngayon. Ani naton papalop da itong gadget nga bagat lagong ang postura. Ako rin akong may na makakita pahaton nga iba, di ba? Mautak kaliwatan no. Aw, sa bagay. Kay baltok ka. Nga nataas itong IQ ha aton training. Gibubuhat naton ini para iton aton trabaho. Oh, uy, ala. Oh, ala. Kaya no, Agent Munggol. Nanremote na naton spy gadget. Nawawara. Ay, hain na. Ano? Ay na. Di ako. Di ba aday mo? Uy, waray di akon. Pataka kala aday mo. Waray di ako. Na aday imo. Aday mo bursa at remote. Aday kay hikapong kuit imo. Bursa. Ay, hoy, Hindo, hindo. Mr. Munggol ha. Hindo. Ayun, kapit akong bulsa. Ano ba? Uy, ikaw mo kini ano ini. Aday mo, di ba? Ano aday mo? Hindo. Ano ba? Hiya. Uy, Aday mo remote? uy. Ikalit mo amon. Kani. Wow! Maiso gitna wong. Bagan makaunin hilaw nga manok. Alsa, di mo nakabot! Alsa! Uy, ano ka? Sundalo ka? Polis ka? Pulis ka? Ha? Di ba kang marang? Ako ang sekretary. Ha? Nanguyit ka nga ni. Ako Ano? ang sekretary ni Dr. Sanchez. Sam? Sam, di makulangan ikaw? Ano? Oh, Di ka nga nakakayamos. Ikaw? Ikaw? Ha? kaya naman natawa mo ka mo, ha? Inguyit-nguyit ka. Dere ka muna kakatuod, pes! Papaturong ka. Ngano? Papaturong ko ka mo! What? Ano to, ha? Ay, pagdaros. Papatayin ko ka mo! Uy, ayaw! May daba maraot nga matabo handuha nga agent mga kasanggayam padang kita pagalin susunodan karabahin hanaton susumaton. Mission Konsumisyon in Action.
nangangatug. Hi, how? More than the food prep. Ada, hinaut punod na hiya. Yan ang agabi ni Francis ngan 4 aces. Ya, magpapabago Day of Love. Tikang naman Day of Love. Tikang with Christmas pop singer nga taga Connie Francis, My Happiness in the Arms of Love. Unahon na the Big Bang Journey. Iyaan me ngan Christmas. Didahan concert stage. Aniya radio nga aniya rhythm a synonymous the kind of music ita that goes down so well will remember you. Nga di kita han music quartet popular dida selling signature 3 coins na-inducted and for 2001 adi man Woman in Love finally success ni Connie Francis lakip na aton mga lagip ni Connie Francis I will yung mga kasangkay and God bless mga suki revolving papabati tikang naman han soul music featuring I'm Sorry group The Stylistics nga nanira Hubert Backing 2 Tarak naman nga composer, pianist, Who is Love? More song. Unahon na taanay. And I am close to fame as part ng halarangan hiton musika success. Pero paglitas ni Dad like this one, years of my nga di kita of my life. Nga the best years di kita stylistics nga di kita stylistics ang nga tanong done. Tungod hin contact with you, little isunod nato 3-time Grammy Award with. Ini Hubert, inataman Hubert ba? Hapang tapos, a house is not a home. Dali, active Hebrenda. So it's Blue Christmas. And so